Иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи, нас егьырҭ аинтерес зцу атемақәа ртәы шәзеиҭаҳәоит сҩызцәеи сареи адырраҭара «Сабшала»-аҿы. Лаҵарамза 21 азеижәтәи ашәышықәсазы Кавказтәи аибашьра иалаӡази мчыла ихарҵәази ргәалашәара иамшуп. Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак иабжьгаҩ Џьансыхә Лазба иҿцәажәара. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Виачеслав Қапба игәалашәара. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Лаҵарамза 21 мчыла ихарҵәаз ргәалашәара иамшуп. Ари амш аҽны Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аусмҩаԥгатәқәа еиҿнакааит. Урҭ хацыркын Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы ихарҵәаз рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Ҳажәлар рҭоурых аҿы итрагедиа духаз ахырҵәара иахҟьаны зыԥсадгьыл иаҟәгаз рыхьӡала Аҟәа игылоу абаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵарц, ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәарц шьыжьнаҵы арахь иааит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аминистррақәеи аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа, араионқәа рхадацәа, аруаа, арепатриантцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, ашкол хәыҷқәа. Азеижәтәи ашәышықәсазы аурыс-кавказтәи аибашьраан аԥсуа жәлар реиҳараҩык хырҵәаны Османтәи аимпериа иахь ишьҭын, рҭоурыхтә ԥсадгьыл иахган зықьҩыла ауааԥсыра. Иахьа агәалашәара мшуп, амҳаџьырра иагаз ҳажәлар, ахәыҷқәа даараӡа ирацәан, уи угәы иазҳаратәы иҟоуп, рҭоурых ргәалашәоит, ари дара рзы уаҵәтәи рԥеиԥш аганахьала зҭоурых здыруа иԥсҭазаарагьы беиахоит ҳәа усоуп ишыҟоу адунеи аҿы. Арантәи аделегациа цеит, ҳаиҳабы, Госкомитет аиҳабы, Харазиа Вадим Николаи-иԥа, дрыцны, убра Кефкен иахьатәи амш, убрагьы агәаларшәара, ахәылбыҽха иҟало имҩаԥысуа зегьы апрограмма ахы инаркны аҵыхәанӡа даргьы убра рҽаладырхәуеит. Араҟа абаҟа иаакәыршаны еиҭаҳан аԥсаҵлақәа фба, уи иалахәын ҳтәыла аиҳабыра. Иҿоуп, нас, иҵегьы ианызҳауа, ианыманшәалахо, иӷәӷәахап, иҵегьы идухап, аԥшӡарагьы ҳнарбоит, аха ҳарҭгьы ҳаԥхьаҟа, абри ҿыц, ԥхьаҟа ацара ҳәа убас, ахәыҷгьы дыжәбеит, абра иаргьы иҭеиҳауан, ихала ирхәын, убырҭ, аҵеицәа гыланы иҵегьы иаҳдырӷәӷәап, ҳаԥсадгьыл, арӷәӷәара, аманшәалара ҳбап ҳәа ҳгәы иаанагоит, убригьы нас символ ҳасабла ишыҟаз зегьы. Ахырҵәара иақәдыршәаз ҳџьынџьуаа ргәалашәара амш азы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы дара рыхьӡала игылоу абаҟа иаакәыршан аҭоурых уазхьазырԥшуа афотосахьақәа цәыргақәҵоуп. Абри Таташь Баршьан иоуп, абри агәҭаҿы итәоу. Ари Симон Басариа иоуп. Абарҭ апарламент, арҭ рыжәлақәа сыздыруам, ари Симон Басариа шакәу точно издыруеит, ари Таташь Баршьан иоуп. Апарламент ҳәа иҳамаз аԥхьа. Убырҭ апарламент иалаз роуп арҭ. Арҭ Ҵабалтәи амаршьанқәа роуп. Са ишыздыруала, са сабду дахьиз Омар Ешароуп, са сабду, саб иаб. Уи са дсыздырӡом. Бардыҟәа Маршьан иакәын сабду ихьӡыз. Акавказтәи аибашьра далахәын, деибашьуан иара. Абна архив аҿы са исыхшәааит, 1867 шықәса рзыҳәа Маршьан Бардыҟә, его брат Шьабаҭ, Бадра. Аҵыхәтәантәи аҭауадцәа, аҳцәа абџьар шьҭазҵаз Кавказтәи аибашьраҿы ҳәа иануп. Ҳара амаршьантә ҳхаҭақәа Ҵабал инхоз 10 000-к ҳәа, 10 рҟынӡа инаӡон, ирацәаҩӡан. Ижәылоз ацәқәырԥа ҳажәлар еиҩнашеит, рыԥсадгьыл иаҟәнагеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа нхоит Шьамтәыла, Иорданиа, Ҭырқәтәыла, Германиа уҳәа аҳәынҭқаррақәа рҿы. У нас каждый ребёнок это с молоком матери рассказывает, и старики из уст в уста передаётся, что пережили наши адыги, адыгейцы, кабардинцы, темиргойцы, все группы, и абхазы, которые в той войне потеряли здесь родственников. Нету ни одного, наверное, человека из нашего, например, у кабардинцев, кто бы от этого не пострадал. На сегодняшний день наша молодёжь, и мы тоже стараемся передать, чтобы память о них не была утрачена. Ари амш азы Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа еиҿкаан ацәыргақәҵа. Араҟа Ҭырқәтәыла, Иорданиа, Шьамтәыла уҳәа рҟынтәи Аԥсныҟа анхара ҳәа иааз ҳџьынџьуаа русумҭақәа еидкылоуп. Даара ибзиоуп уахьынтә иааз ҳаԥсуаа рзыҳәан, са сзыҳәан сабдуцәагьы убрахь иаахьан, уахьынтәи даара сгәы иахәоит, абас анызбо. Кадыр Тәанба Ҭырқәтәылантәи иаҳзааз ара дынхоит. Иара убасгьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара иҵон, уи аҟазара аганахьала иара инапы алакуп. Жанцеҭ Ариуҭаԥҳа, Шьамтәылантәи иаҳзааз, Сандро Ариуҭа, Саҭанеи Кабардаи иҟоуп, иара убасгьы Дана Леиба уҳәа реиԥш иҟоу аҿарацәа роуп еиҳараӡак ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа раԥхьатәи ашьаҿақәа, иахьатәи амш, лаҵарамза 21 амш иадҳәаланы агәалашәара ҳасабала ицәыргоуп. Ари ацәыргақәҵа мышқәак рышьҭахь акультуратә платформа Гәымахьы ииагахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Ари амш инамаданы имҩаԥган Нарҭаа реиԥхныҩлара захьӡыз аицлабра. Ҩ-бжьаӡарак рыла аиндаҭлара алҵшәақәа Адица Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. 19-тәи ашәышықәса зыԥсадгьыл аанызмыжьрада ԥсыхәа змауз амҳаџьырцәа ргәалашәара амш иазкны атлетика ласыз Нарҭаа реиԥхныҩлара дуқәа ҳәа хьӡыс измаз аицлабра мҩаԥысит аҳҭнықалақь аҿы. Иеизаз зегь мҩахыҵит амшын аԥшаҳәаҿы ахҵәацәа ирызкны иргылоу абаҟахьы, араҟа ашәҭқәа шьҭарҵеит. Анаҩс аицлабра иалахәыз зегьы Аҟәа араион иаҵанакуа Алашарбага аҳаблаҿ аҩратә мҩахәасҭақәа ирықәгылеит ацҟьара рҽазырхианы, аспортсменцәагьы аиԥхныҩлара рҽаздырхиеит. Арҭ аиԥхныҩларақәа рҿы иаарԥшын ҩ-дистанциак, 3000 метра аҭыԥҳацәа рзы, 5000 метра арԥарцәа рзы. Уажәы аспортсменцәа инахараны аҩраҿы ацҟьаратә цәаҳәа иқәгылоуп. Аиԥхныҩлара иалахәуп 25-ҩык аҭыԥҳацәеи 57-ҩык арԥарцәеи. Иазгәаҭатәуп қәрала зегьы иреиҵоу алахәыла ишылхыҵуа 7 шықәса. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп агәаҳәара змаз зегьы ишрымаз аҭагылазаашьа рылшара аарԥшразы. 10 шықәса инареиҳаны иҵоит абри амҩаԥгара ҳаҿуижьҭеи, амҳаџьырцәа ирызкуп, абарҭ ргәалашәара иазкны иҳамоуп, насгьы даара иара ибзианы имҩаԥаҳгоит, избан акәзар, абри заҳауа, абри нас ҳқьаадқәа егьынаҳашьҭлак, шәааи, шәца, егьынаҳҳәалак, насгьы анаҿы ааԥхьара анраҳҭалак, зегьы-зегьы араионқәа зегьы-зегьы аауеит абра. Даара қәҿиарала ибзианы, ақәҿиарақәагьы аадырԥшуеит, ахәыҷқәа ииуеит, иргәарԥханы абра ҳахьгылоугьы иахьа даара ирацәаҩны, нас ара асудиа аиҳабы, заиавка шәымам, ани шәымам рҳәоит, аха дара изҭаху рацәахеит, нас убырҭ, нас иалаҳархәырц ҳгәы иҭоуп. Нас арепатриациа иҳацхраауеит, уи есышықәса иҳацхраауеит, мап ҳцәыркӡом, аҟәрышьла иҳацхраауеит, иҭабуп ҳәа расҳәо даараӡа. Аҭыԥантәи ауааԥсыра гәахәарыла иазнеит ари амҩаԥгатә. Дара ирҳәоит, аринахыс аицлабра атрадициахар шырҭаху. Ааи, иуҳәазар, ҳәашьа амаӡам, ибзиоуп даараӡа, память нас убри иахьатәи амштәы иахҳәааны, иахьагьы амш анцәа иҟынтә ибзиахеит, ахәыҷқәагьы еизаны иҟоуп, араҟаҵәҟьагьы ирбап, ираҳап аҭоурых аганахьала. Хәыҷқәа шәыман шәааит, дара рхала ирҭаххо шәара ирзеиҭашәҳәо ари аус? Урҭгьы нас иашьцылап, ирбап ҳәоуп изаазгаз, нас ихәыҷқәами арҭгьы раԥхьа ирбарц азыҳәан ус исыман сааит, ирбап ҳәа. Иазгәаҭатәуп иаарту аицлабра есышықәса аҳәаақәа шарҭбаауа. Иара убасгьы аԥсшьара ҳәа арахь иаауа ауааԥсырагьы рыман алшара ари аиндаҭлара аҽалархәразы, убас ахәыҷы инаиркны аду иҿынӡа. Насгьы дара хаҭала арахь ааԥхьара рырҭеит уи аиҿкааҩцәа. Аицлабра иалахәыз зегьы ргәы хыҭ-хыҭуан раԥхьа афиниш ахь анеиразы. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәагьы ари аныҳәамш рхы шаладырхәыз. Ҳара иахьа ҳалахәын амҳаџьырцәа ирызку аҩра аиԥхныҩлара. Сара зегь раԥхьаӡа смааит, аха сшахаласырхәыз краҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаԥхьаҟа анаҩсан иҟало аҩрақәа роума, егьыс џьара акы ыҟазаргьы, сҽаласырхәалоит, ушьҭа издыруеит гхас исымоу, џьара акы ацсҵап, џьара акы агсырхып, анаҩсан сгәы иаанагоит иҵегьы аԥхьахәқәа сгап ҳәа. Ари аиԥхныҩлара далахәын Аԥсны апараолимпиатә еилак ахантәаҩы Леон Ҵәыџь. Адистанциа ҳаҩуан 5 километрак. Аҷкәынцәа еиҵбақәа бзианы иҩит, алиоҳкая атлетика аҽазыҟаҵара иаҿуп Полита Виктор-иԥҳа, главный тренер по лёгкой атлетике Аԥсынтәыла дыҟоуп. Ахәыҷқәа аҽазыҟаҵара иаҿуп, ибзианы иҩит, иааит. Абас аҽазыҟаҵара ахәыҷқәа иалагар, Ҳаԥсынтәыла ҳаҳгоит, бзианы ҳганалахьала избо. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Ҟабарда-Балҟариантә иааз, анаҩсгьы зыԥсҭазаара зегь ҳтәыла иадызҳәалаз Артур Алоев иажәақәа рыла, ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара еиҵагылоу аҿар рзы аҵак ду амоуп, рҭоурых адаҟьақәа мыӡырц азы ҳәа азгәеиҭеит иара. Свою историю забывать нельзя. Тот, кто не имеет истории, не будет иметь будущего. Поэтому чем больше молодёжь будет знать о своих предках и о своей истории, тем будет лучше, и фашизма не будет, как на сегодняшний день в определённых местах проявляется национализм. Имҩаԥгаз аиԥхныҩлара аӡбаҩыс дыҟан Аԥсны атлетика лас афедерациа ахада Лолита Назарс. Есышықәса итрадициатәны иазгәарҭо амшныҳәа аҩаӡара ҳарак аман имҩаԥысит ҳәа азгәалҭеит лара. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп ари аицлабра ҩ-гәыԥкны ишшаз, уи аветеранцәа ргәыԥи аҿар ргәыԥи ҳәа. Аиԥхныҩлара аихшьаалақәа рыла аветеранцәа ргәыԥ аҿы ахацәа рыбжьара актәи аҭыԥ даԥсахеит Аҟәа ақалақь ахаҭарнак Дмитри Зинченко, аҳәса рыбжьара Екатерина Чередникова. Аҿар ргәыԥ аҟнытә аҭыԥҳацәа рыбжьара аԥхьахәтә ҭыԥ аанылкылеит Аҟәа ақалақь ахаҭарнак Лолита Назарс лааӡамҭа Валериа Дмитриенко. Арԥарцәа рыбжьара Гәдиса Адлеиба актәи аҭыԥ даԥсахеит. Аицлабра иалахәыз зегьы иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ахраҿақәеи, аԥхьахә ҭыԥқәа згаз аԥаратә ҳамҭақәа. Аиԥхныҩларазы аицлабра еиҿкаан Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзи аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки рыбзоурала. Адица Саӷариаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. 19-тәи ашәышықәсазы зықьҩыла аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ааныжьны, Ҭырқәтәылеи ааигәатәи мрагылара атәылақәеи рахь ихырҵәан. Иахьа аԥсуа мҳаџьырқәа рхылҵшьҭрақәа адунеи 50 аҳәынҭқаррақәа рҟны инхоит. Зегь реиҳа аԥсуа диаспора рхыԥхьаӡара рацәоуп Ҭырқәтәылан. Ҳкорреспондент Амра Зарандиаԥҳа деиҿцәажәеит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак иабжьгаҩ Џьансыхә Лазба. Џьансыхә Руслан-иԥа, хәлыбзиақәа. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын, иахьа иарбан усмҩаԥгатәқәоу Ҭырқәтәыла еиҿкаау, мчыла ихырҵәаз ҳџьынџьуаа ргәалашәара аҳаҭыраз, насгьы еилаҳкаар ҳҭахын, аҿар рацәаҩума уи зхалазырхәыз? Бзиара шәымаз, Амра. Иахьа Ҭырқәтәыла аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа анапхгареи Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра, азинмчра нагӡа змоу Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгареи еиҿкаан апрограмма. Уи апрограмма иналагӡаны асааҭ 4 рзы абри, нас, Коџьаели аҳабла ақалақь ду иадҳәалоу Караач ҳәа ақыҭа ыҟоуп. Уи ақыҭа Караач иадҳәалоу аԥшаҳәа, амшын еиқәа аԥшаҳәаҿы Бабалы ҳәа аҭыԥ аҟны еиҿкаан иара агәалашәаратә программа. Асааҭ 4 рзы еизеит, нас, зхалазырхәыз зегьы. Уа абаҟа гылоуп, убри абаҟа аԥхьа ацәажәарақәа ҟарҵеит, нас агәалашәаратә ахәаџьагьы ашәҟәы даԥхьеит. Аамышьҭахь ауаа рҽеидыркылан зегьы аԥшаҳәаҿы, аԥшаҳәахьы илбааит. Иара уа иазгәаҭатәуп, убри аҭыԥ аҟны есышықәса изымҩаԥысуеи ҳәа азҵаара цәырҵозар, зегь раҵкьыс ирацәаны хыԥхьаӡара рацәала иахыҵ-хыҵыз ҳауаажәлар убри аҭыԥ аҟноуп, Бабалы, нас Кефкен, Амшын Еиқәа аԥшаҳәаҟны. Иара уа иҟоуп аҭоурыхтә аҳаԥы. Уи аҳаԥаҟны раԥхьаӡа ианнеиз, ара Ҭырқәтәыла ианааиз, ианыҵ-хыҵыз убра инхон ҳауаажәлар. Уа нас аҭоурыхтә даҟьақәагьы ануп, доусы инапала ицәаҳәаны ианырҵаз егьиз. Ажәакала, уи даара акрызҵазкуа ҭыԥны иԥхьаӡоуп ҳауаажәлар рзыҳәан, иара Аԥсны аҭоурых азыҳәан. Убра нас абаҟа аҟны аиқәшәарақәа нымҩаԥысыз аамышьҭахь аус нагӡатәқәа ҳалбааит аԥшаҳәахьы, Амшын Еиқәа аԥшаҳәаҿы, уагьы нас ақәгыларақәа ыҟан, ацәажәарақәа ыҟан, агәалашәарақәа, доусы иахьа уажәраанӡа изеиҭарҳәаз ибдуцәа, урҭ рабдуцәа, нас абас ҿырԥштә ҳәамҭала изызҳауа абиԥара абри амш иадҳәаланы ргәалашәарақәа еиҭарҳәон. Иара убас амҳаџьырцәа, нас амҳаџьырқәа рымца еиқәҵан, уи амца акәша-мыкәша иадгылан зегьы. Нас убас иааркьаҿны убри ауп имҩаԥысыз. Ари, ҳәарада, лахь еиқәҵоу мшуп, гәалашәаратә мшуп. Исҳәан еиԥш, аԥхьан Аԥснгьы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аус нагӡатәқәа. Даара инарҭбааны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара рхы аладырхәуеит есышықәса аԥсуа интеллигенциа, ашәҟәыҩҩцәа, аҵаҩцәа, нас иреиҳау аҵараиурҭақәа. Ҳәарада, есышықәса аҿар хыԥхьаӡара рацәала рхы аладырхәуеит ари аус нагӡатәқәа, ари агәалашәаратә амш ҳаигәырӷьартә иаауп. Избан акәзар, изызҳауа абиԥарала ари аҭоурых нас еимырдоит, ара нас ианаз, ианыӡхыҵыз, ара иантәаз, изырҳәо еиԥш, анхара ианалагаз амш инаркны, убас аиҭаҳәара иаҿуп ирхыргаз абри агәаҟра, аџьабаа, ауадаҩрақәа. Уи аҟынтә аҿар иазҿлымҳауп, рхы аладырхәуеит хыԥхьаӡара рацәала есышықәса. Ҳџьынџьуаа рыхынҳәра аус иацҵахома, аара зҭаху рацәаҩума, насгьы иаанызкыло акыр ыҟоума? Ҳәарада, ҳџьынџьуааи Аԥсны аҳәынҭқарреи ҳаԥсадгьыли аимадара арӷәӷәаразы, аимадара ацҵара азыҳәан аус иацаҳҵароуп, иҳарҭбаароуп. Изыжәдыруа еиԥш, зегь раҵкьыс ирацәаҩны иахьынхо ҳџьынџьуаа Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарроуп. Нас егьырҭ мрагыларатә аҳәынҭқаррақәа рахь анхара ииасит. Ара ҳара изаҳдыруа еиԥш, аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациеи ҳареи ҳусеицураҟны 507 000, 500 инаркны 700 000 раҟара са саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо аԥсуаа нхоит абра Ҭырқәтәыла. Убри аҟынтә Аԥсни ара Ҭырқәтәыла инхои ҳџьынџьуааи, Ҭырқәтәыла адагьы нас 55 ҳәынҭқарра еиҳауп аԥсуа адыгацәа, ҳашьцәа ахьынхо. Убри аҟынтә Аԥсни ҳаԥсадгьыли ҳдиаспореи ҳаизыҟазаашьақәа, ҳаимадарақәа ирӷәӷәатәуп. Уажәы, нас, ԥынгылас ма проблемак ҳасабла ҳазцәырҵуа азҵаарақәа ыҟазаргьы, убарҭ рыӡбара, нас, аусура адҵара ҳаҿуп. Уажәы зегь раҵкьыс ихадоу, изыжәдыруа еиԥш, нас ауацәа, аҭынхацәа, нас реимадара иаҳа иӷәӷәахарц, иҭбаахарц азыҳәан амҩа азҵаара цәырҵуан. Ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара азхаҵара, нас гәыӷрак ҳамоуп, аамҭа кьаҿ иналагӡаны Ҭырқәтәыла аҳәынҭқаррагьы Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азханаҵоит ҳәа, уигьы аус адулара ҳаҿуп, ҳәарада. Аха ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара, мшын дук ирыбжьахаз аҳәынҭқаррақәа рыбжьара ауаажәлар, аиашьаратә ауаажәлар реибабара, реимадара иҵегь иҭбаахарц, иӷәӷәахарц азыҳәан амҩа аартуп, ҳәарада. Уи азҵаарагьы аус адулара ҳаҿуп. Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара аҩаӡара аҟынӡа, нас ҳакәша-мыкәша иҟоу агәыларатә ҳәынҭқаррақәа, нас астратегиатә партниор ҳасабла уажәы аус здаҳуло Урыстәыла аҳәынҭқарра апрофильтә усбарҭақәа рылагьы аиқәшәарақәа, аибабарақәа ацаҳҵоит. Убри амшын ала аӷба бжьаҵара, ауааԥсыра назга-аазго аӷба бжьаҵара азҵаара аус адулара ҳаҿуп. Абра нас иацҵарц исҭаху, уажә нас изаҳдыруа еиԥш зегьы, Украина имҩаԥысуа ахҭысқәа ирыхҟьаны, нас Украина уигьы Аԥсны еиԥш Амшын Еиқәа аԥшаҳәаҿы иҟоу, нас иара хсаала ҳасабла быжь-ҳәынҭқаррак ыҟоуп. Аԥсны аҳәынҭқаррагьы уа иахыԥхьаӡалоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра 240 километр еиҳаны нас аԥшаҳәа ахьыҟоу азыҳәан астратегиатә ҭагылазаашьа ааннакылоит. Иара убас, нас изысҳәаз еиԥш, Украина имҩаԥысуа ахҭысқәа иахҟьаны маҷк ҳазыԥшуп еиуеиԥшым азҵаарақәа рҭакқәа, уи аҟынтә Амшын Еиқәа ала аӷба абжьаҵара азҵаара уажәы аамҭа кьаҿ иналагӡаны иӡбахоит ҳәа ҳҳәаратәы ҳалшом уажәтәила. Аха аус адулара ҳаҿуп, уи ӡбахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс, адунеи аҿы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа иааидкылан уахәаԥшуазар, ҳџьынџьуаа реигәныҩра акыр иаԥырхагоума? Ҭырқәтәыла аекономика ӷәӷәоуп ҳәа уԥхьаӡаратәы иҟоуп, аха уигьы адунеи акәша-мыкәша имҩаԥысуа апроцессқәа иамаданы аратәи аекономикагьы ауадаҩрақәа аԥылоит. Уи аҟынтә ара инхо ҳауаажәлар, нас даргьы Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра атәылауаҩра рымоуп, аратәи аԥсҭазаара, рыԥсҭазаараҟны ауадаҩрақәа рԥылозаргьы ҟалап. Акис Аԥсни Ҭырқәтәыла инхои ҳџьынџьуааи ҳаимадараҟны иахьа уажәраанӡа ишрымаз еиԥш агәыӷрақәа рымоуп абри аимадара иҵегь инарҭбаахарц, аиҭанеиааирақәа маншәалахоит ҳәа убриоуп изызԥшу зегьы. Џьансыхә Руслан-иԥа, иҭабуп даараӡа аиҿцәажәаразы, абзиараз. Амра, иҭабуп даараӡа ҳәа шәара ишәасҳәарц сҭахуп, избан акәзар, ари аҩыза алшара ҳашәҭаз, Аԥсни ҳареи нас иҵегь лассы-лассы ҳаибабаларц бзиан, избан акәзар, аратәи имҩаԥысуа ахҭысқәа, уахь имҩаԥысуа ахҭысқәа, информациа аиҩшараҟны, ҳазынтәык ҳусураҟны иарманшәалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Виачеслав Қапба иахьа иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 70 шықәса. Асценазы ишаз, афырхаҵара-романтикатә кәашарақәа зналоз Виачеслав Қапба изкуп анаҩстәи анҵамҭа. Изаамҭанымкәан зыԥсҭазаара иалҵыз Виачеслав Қапба ихаҿсахьа лаша иахьагьы рыбла ихгылоуп иҩызцәеи, иколлегацәеи, иҭаацәеи. Очамчыра араион Арасаӡыхь ақыҭан хҩык аишьцәеи хҩык аиҳәшьцәеи рыла иааз Виачеслав даныхәыҷыз инаркны цәажәала, ҟыбаҩла аӡәгьы диеиԥшымызт. Деилҟьа-еилӷәыцәын, игәы ԥшқан, дразын. Иан дыԥсуаӡамызт, дурысын. Войтова лыжәлан лара, Курск амҵантәи иааз аӡә лоуп, нас еибабан, еибзеибабан, иани иаби анеибага, бжьҩык ахшара лхылҵт, аха аԥсшәа ҷҷыҳәа илҳәон, абри аԥсуаа ишрықәнаго еиҵкьысгьы лара иаҳа аԥсуара пату ақәҵаны иныҟәылгон. Ԥсыуала иааӡаз Виачеслав ақыҭантәи ашкол даналга ашьҭахь иӡбоит Аҟәатәи акультура-ҵаралашаратә ҵараиурҭа аҭалара. Араҟоуп артистк иаҳасабала дахьеицгәарҭазгьы. Аԥсны жәлар рартист Едуард Бебиа Виачеслав иоура, иҭбаара, иԥшра-исахьа аниба, ааԥхьара ииҭеит зеиҿкаара даҿыз ансамбль «Шьараҭын» ахь. Убас Виачеслав Қапба иԥсҭазаара зегьы «Шьараҭын» ашьақәгылареи уи аизҳазыӷьареи ирыдиҳәалеит. Ихуҳәаауа рацәаӡоуп. Иара уаҩрылагь, иара иҟазара мацара акәӡам, иҟазара, уи иҟазараҟынгьы уи зегь ҳаԥхьагыла иакәын. Солақәагь наигӡон, асабла аҟноума, атрубқәа рҟноума, нас аха иара амасса аҟны дыӷәӷәан. Исахьала мацара игон, дара, ҟалап, ишьапы иахәамԥшуазаргь ҟалон, иара ианиҿаԥшлак, иара ишихәаԥшуаз напеинҟьарала ишьҭырхуан, убыс даара. Асценаз ишаз, афырхаҵара-романтикатә кәашарақәа рынагӡара зеиԥшыҟамыз ала изнаалоз Виачеслав аԥсуа ицәаҩа-ҟазшьа, идоуҳа асценаҿы аарԥшра илшон. Деихатыруа асценахь данцәырҵуаз, иблақәа амца рхыҳәҳәыла данаақәлалак, иаразнак иуныруан жәытәнатә аахыс аԥсуаа ршьарда иалаз ргәымшәареи рфырхаҵареи, рҳәоит иҩызцәа. Абри ведущий ҳәа убыс рымҳәои, ведущий захьӡу, абри амасса зегьы ицо аԥхьагылаҩ иакәын. Аԥхьа дгылан, амҩа дзырбоз иара иакәын. Убыс дыҟан Славик Қапба. Иикәашақәоз, убысҟаара иԥшра-исахьа, уи данаацәырҵлак абри адоу дцәырҵызшәа убыс дыҟан иара. Аԥсны акультура иасимволны иҟоу, ареспублика ахьӡ адунеи зегьы иалазырҵәахьоу акәашаратә коллектив «Шьараҭын» 80-тәи ашықәсқәа рзы агастрольтә ныҟәарақәа рыла адунеи атәылақәа жәпакы рҿы рышьҭа анырҵахьан. Хымԥада, агастрольқәа рҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа иахьа еиԥш иргәалашәоит Виачеслав иҩызцәа. Банкетқәа ҳзыҟарымҵози, ҳанмыртәо, амни аиҳабы дааины, Дара реиҳаб иоума, аиҳаб иоума, ажәа имҳәакәа, аԥсуаа ртәы ус ами ишыҟоу, ҳаи сҳәоит, аишәа ухатәы иаразнак акрыфара уалагоит рыԥхашьара ами, ауаҩы иҿы уаннеиуа ус ауми ишыҟоу, абни зегьы арина иҟәигон рыцҳа. Абри асаан абжьы иаҳарц, ма вилкак абжьы, ҳарҭ 80-ҩык ҳамзи, бара, абарҭ зегьы-зегьы, абни Славик дрызкылԥшуан, аиҳабыра ааиаанӡа. Аӡә дакьысыр ҟалаӡомызт, абас итәан зегьы. Славик дҳахәаԥшуан. Славик дгылан дрыхәаԥшуан абна. Иалагар иуӡомызт иара. Ԥхашьароуп ҳәа. Аиҳабы дааин аҵәца анааникылак, аԥшәма даан ианикыл, усҟан иуфар, убригьы илан рыцҳа, иӷәӷәаны илан уи. Абарҭ акәамаҵамара, аԥсуа кәамаҵамарақәа иара аҟара излазгьы дааӡамызт, ауаҩрагьы илан, ҳара даҳалукаауа ус акәын дшааз Славик. Усҟан арҭ агырцәагьы кәашон ҳа ҳҿы, нас, Шьарацынаҿы. Абас иааины интәалакгьы, Славики сареи ҳаԥхашьаны, ани ҵәыцак ахьынӡаҳку, ҳаԥхьа иқәыз зегьы ирфон анҭ агырцәа. Уигьы ҟалахьан, абарҭ уаҳа ҳаԥхьа иумыртәан иҳәон Славик рыцҳа. Ааи, Славик ԥшӡа, ҳҩыза ҷкәын, даҳцәыӡит, даҳцәцеит. Убыс иара шаҟаҩ ҳацәцахьада, шаҟаҩ ҳацәцахьада, акәашацәа санаазхәыцлакгьы, даара, дабаҟоу Вахтанг Гозба, дабаҟоу арҭ, Дасани Руфбег, арҭ уи аибашьра, Аркаша Чачхалиа, арҭ зегьы абаҟоу? Иҽеилаҳәашьеи иҽеиҿкаашьеи рыла зегьы дааҳалукаартә дыҟан, рҳәоит артистцәа. Убыс дуаҩы патисан ҳәа рымҳәо, убыс ауп. Убри џьара ҳдәылҵны ҳцома, уара, Славик, абааԥс, уалга, уалга. Иара иқәиуан ҭар акәын, абри рымҳәалози, ами, иқәа рҽырсҭа, амҩа уаҿагылар ушьапы ԥнаҟот ҳәа. Убыс даҟан иара, нас ихцәы ҟаҵароума, акгьы, убри, нас ауаҩы ԥшӡа, ауаҩы замана, ауаҩы гәыраз, акәашаҩ бзиа. Ишанеилаҳәаз акәымжәы усҟан ашәҵарақәагьы ҽакала иҟан, рызынтәык иршәырҵон, аха аттаҳәа еилажәжәашәа акәын. Ари иара бабыцк иқәыршәӡамкәан, ишәуҵалакгьы инаалон, избанзар, ус иҽеибиҭон иара. Нас ахҭырԥа ахаҵашьа уҳәозар, аԥсуаа ахҭырԥа зегьы рызхаҵаӡом иара. Ҳабдуцәа ишырхарҵоз иара ихеиҵон, ибзианы, еиларшәны ихеиҵон. Нас иара ицәахьагь бзиан. Аҟаза дахьугалак дҟазоуп. Зегьы злаз Виачеслав акәашареи ашәаҳәареи нарываргыланы, лассы-лассы акино аҿы аҽҭыхраз ааԥхьара ирҭон. Қәҿиаралагьы идыргалоз арольқәа наигӡон. Таблоҭиа иҭихит «Сувенир» ҳәа иҟан, ихы бзианы иааирԥшит аҵәҟьа, иара иеиԥш амла абри аԥсуа Нарҭ Сасрыҟәагь рхаан иҟаз ҳәа убысҵәҟьа ихы ааирԥшит, иара ибзианы, ирольгьы бзианы инаигӡеит. Убри. Нас уи анаҩсгьы ана, нас, иҵегь афильмқәа аан иҭырхит абри, «Перевал Тасара» ҳәа аан, абра мызкы абра иҭаҳхуан, нас, Москва ҳаргеит как раз абри Арӡынба данықәгылоз, абри иақәшәеит, убраҵәҟьа иҭаҳхуан абри Сталин изкны акино. Виачеслав Қапба далахәын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра, ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, ансамбль «Шьараҭын» гастроль ҳасабла Ҭырқәтәыла иҟан. Ианыхынҳә, бџьар шьҭыхла ҳаибашьцәа инарывагылеит. Ари иара нас ԥҳәыс дааимгаӡакәа дшыҟаз ауп аибашьрагьы шалагаз, аибашьра анааилга, январ мза азыҳәан абри Егры ацҳа, нас аԥшаҳәа рыхьчози, убра иашьеиҵбы абри РСЗХ ркоманда далан дахьцаз ақырҭцәа дыршьуан. Убри инаркны уаҳа иара ансамбль ахьгьы дымгьежьӡеит, акәашарагьы даламгаӡеит, ԥҳәыс даамгаӡакәаны абас даанхеит. Уара, Славик, аӡә дааугар иауеи ҳәа аниаҳҳәалакгьы, сара, иҳәеит, иаазгода, иаазгода, иҳәон еснагь. Нас ҳара ҳзыҳәан иара аӡә димазар, хатә ҩызак димазар, уаҳа акгьы ҳҭахӡамызт. Виачеслав иҩызцәагьы ргәы иҵхон иара аҭаацәара ахьаԥимҵацыз. Изышәцәыӡӡои, абри ақалақь аҿы ҳаныҟоума, асценаҿ ҳаныкәашоума, абарҭ аҭыԥҳацәа зегьы иреихәаԥшуан. Абри зегьы иреихәаԥшуеит ҳҳәон ҳара. Ҳаи, сахәаԥшуеит. Шәара ус шәоуп, иҳәон иара. Иара дыԥхашьаны дызрацәажәаӡомызт. Уи ауп аԥҳәыс даамгаӡакәа дзыԥсызгьы иара. Виачеслав Қапба Урыстәыла жәлар рартист Михаил Боиарски диеиԥшын рышьалон. Гастроль ҳасабла Москваҟа ианцалоз аурысцәа изныкымкәа ирцәеилаҩашьахьан. Уара уаала, иҳәеит, пивак ҳажәып, егьип, иҳәан, ус иҳәеит. Ҳцеит, ҳанца, санԥшы, аочеред ҳәа иҟоу бдыруа, абаиха, акаамеҭ. Уара, Славик, ара ҳгылоума, уеилагома, ара ҳцеит. Ара угылаз, иҳәеит, уажә са сааиуеит, иҳәан. Сыԥшуеит, егьиуеит, абри акы неиҳәеит, егьиуеит, саргьы ас снакылсит. Мишка, ты чё здесь стоишь? Ҳәа, нас, Миха, почему ты здесь, как в очередь стоишь? А ну, заходите сюда, иҳәан, ҳаныҩналт, егьит. Ана, нас, уи мааҭқәак нариҭазар акәхап, иара Боиарски исахьақәа имамзи. Виачеслав Қапбеи Михаил Боиарскигьы еибаирдырхьан Едуард Бебиа. Уи ҟалеит Шәача. Артистцәа раԥхьатәи реиқәшәара иахьа еиԥш игәалашәоит Зураб Маршьан. Славик иԥхьан ҳаргьы ҳаицуп. Вахо Возба, сара даҽаӡә дҳацын исгәалашәом, ҳааит ани Боиарски рахь, Едик иара иахьтәаз абараҿы абас, абас. Уи ҳаракшәа ала, егьи дҩагылан, ацилиндр ихоуп ари, асомбреро ихеиҵон егьигьы. Аригьы ихеиҵон. Ари Славик итәи ацәышын, иара дышкәакәан дцәышын Славикгьы. Уи ацәышоуп, егьи деиқәаҵәаны даамзи, уи уигьы ихеиҵон, аха ԥшрала еиԥшын. Нас еибадырт егьи, «О, вы на меня похожи», егьи иҳәеит, ари ауп изҳәо. Ани Славик ас дааихәаԥшын, «Нет, — иҳәеит, — вы на меня похожи», иҳәеит ари. Уара, Едик уаагылоуп, сышәҟәы иҳәоит ари. Мамои, иҳәеит, са дсеиԥшуп, иара сызеиԥшу, иҳәеит. Ашьҭахь даасырхәон еибакын, акониак еицыржәын, иахьеиԥш исгәалашәоит убригьы. Виачеслав Қапба иахьа иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 70 шықәса. Изаамҭанымкәан зыԥсҭазаара иалҵыз артист иуаҩытәыҩса цәаҩа ҟазшьеи иҭеиҭ ԥшӡареи рыла еснагь иҩызцәеи иҭынхацәеи ргәалашәараҿы даанхоит. Сариа Кәарцхьеиԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Алықьса Баструков, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иуан Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы лаҵарамза 20 рзы имҩаԥысит абиблиоҵхы. Уаҟа ахәыҷы инаркны адау иҟынӡа зегьы зҿлымҳара зырҭаша рацәан. Афотоцәыргақәҵақәа, атеатралтә қәыргыларақәа, авикторинақәа уҳәа. Асахьаҭыхра иазҿлымҳау рзы еиҿкаан амастер-классқәа. Абиблиоҵхы аҭааҩцәа рзы имҩаԥысит Миха Лакрба иновеллақәа рыла иҭыхыз афильмқәеи иара убас амультфильмқәеи дырбара. Иҳәатәуп, есышықәса ари аусмҩаԥгатә ауаа рацәа шаднаԥхьало. Акциа жәларбжьаратәиуп, изыдҳәалоу адунеи аҟны ашәҟәы аԥхьара ауп. Аԥсны акультура аминистрра аԥшьгарала ихацыркуп «Алаф ашҭа» ҳәа захьӡу апроект ҿыц. Аусмҩаԥгатә иалахәуп ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, апарадистцәа, иара убас афольклортә инструменталтә ансамбль «Гәында». Дара аԥсуа қыҭақәа ирҭааны ақьачақьра, алаф, аиумор злоу ахҭысқәеи апародиақәеи рыла ахәаԥшцәа дырлахҿыхуеит. Иара ақыҭақәа рыдагьы егьырҭ араионқәеи ақалақьқәагьы ҳарҭаараны ҳаҟоуп. Уажәы ааигәа ҳақәгылан амза 10 рзыҳәаны, маи мзазы Ҷлоу, иахьа ишыжәбо еиԥш Аҷандара ҳааины ҳаҟоуп, нас Дәрыԥшь, Жәҩан Дәрыԥшь, Ҭхьына, Џьгьарда ақыҭақәа ҳарҭаауеит. Иҳарлахҿыхып ақыҭауаа, абас хәыҷык игәыгәҭажьны иҟалеит ҳқыҭақәа, иҳарлахҿыхып лафла, ашәала, музыкала зҳәаз еиԥш, абри ауп хықәкыс иамоу абраҟа ҳара. Маҷк иаҳзырччар, маҷк иаҳзырлахҿыхыр, уи еиҳау гәырӷьара ыҟаӡам, убри ауп ҳаргьы иаҳуалу, иаҳҭахуп иҵегьы ҳапрограмма ҳарҭбаарц, иҵегьы иҿыцу алафқәа, иҿыцу аиумор, абас еиԥш ҳауаажәлар ирыдаҳгалаша аусқәа иҵегьы иацҵахоит. Инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа амчыбжь азы адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» апрограммаҿы. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Сариа Кәарцхьеиԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.